Da chi'n fan newydd sbon danlli, nath chi roed caneuon i fyny ar SoundCloud chydig fisoedd yn ôl, a nath pawb fynd yn wyll amdanyn nhw, a chwarae nhw ar radios bob man, cael cynigion i ddod ar ochr un. Rhowch rhywfaint o gefndir ffurfio'r band, achos dwi'n nabod gwyneba dim un ohonych chi, a mae hynna'n eitha braf yn y scene rock Gymraeg, bod fi'n gweld pobl hollol newydd. Felly, pwy ydych chi? Be ydych chi'n neud? Wel, 10 mlynedd yn ôl, o'n i efo band ar enw Lumpy. So, oedd efo fi, Danny a Sam a Alfie, 2 brawd arall. Wedyn, nes i fynd i Zeland Newydd, a dyma nhw'n ffurfio streams. Oedd yna drummer arall, a wedyn, dwi'n mynd i fynd yn dis-down bach, wedyn, oedd i 6 mis yn ôl i'n dechrau. Eistedd adre. O'n i'n dod a... Neud dim byd? O'n i'n dod adre o Lerpwl, a wedyn fi a Danny jyst cychwyn wneud cerddoriaeth eto. Ond o'n i o hyd yn jamio ar y penwythnos pan ni'n gweld, cos o'n i 2 deulu, 2 o'n ni. So ni gyd yn ffrindiau, a wedyn do'n ni jyst penderfynu i merge fe gyd ar gilydd. Felly, ydych chi wedi bod mewn bands felly yn y gorffennol, ond ddim o reidrwydd yn... Heb the fi, ie. Ydych chi ddim wedi gwneud lot ar y scene Gymraeg felly, hwn di'r brosiect cyntaf, ie? Felly, croeso i'r scene yma. Sut ymateb ydych chi wedi gael? Ydych chi'n ffeindio bod chi wedi cael ymateb ffafriol yn y misoedd dwytha? Do, ie. Dwi'n cefnogi ni, jyst ardderchog. Yr cefnogaeth ni wedi gael Cymru, a Radio Cymru, a jyst pawb rili. Dolmei di bod yn... Di Dolmei licio chi, ydych chi'n sorted. Ydych chi'n neud beth chi isio wedyn. Pwy sy'ch chi'n dweud ydy y prif ddylanwadau ar y band? I fi, personol, dwi'n hoffi bandiau. Dwi'n hoffi Synsegu. Got the t-shirt. A dwi'n hoffi band o Lerpwl yn Shack. A Beatles, dwi'n hoffi beth o'n na. Rhyw fach o electronic, bod Canada beth o hynny. Ie, achos mae'ch sŵn chi'n rhyw chwarae fo'r ochr gitar ag electronic. Cos rhwng dyn ni gyd, mae gen ni fel amrywiaeth eang, really, o blas cerddoriaeth, so dyn ni gyd yn... A dwi'n meddwl ydych gallu cael clywed hynna yn y caneuon hefyd. Mae Alfie'n licio mwy fatha classical. Fod i'r pianist, felly mae'n hoffi. Mae o'n hoffi. Fod yn un sy'n nabod i gerddoriaeth go iawn. Fod be'n neud, ie. Dyn ni jyst yn chwarae gwmpas o gwmpas. Oedden ni'n siarad cyn y cyfweliad am fandia o Ochr Dimbych. Mae'n eitha tenar yn y bryd, dim lot o grwpiau yna, o sicr ddim yn canu'n Gymraeg. Dych chi'n meddwl, pam dych chi'n meddwl ma hi fel yna? Y lle i chwarae gigs, dwi'n meddwl, dyna beth sy'n... Problem. Na, problem, ie. Ond fatha, mae Lerpwl a Manceinion fatha, jyst mor agos, so... Dwi'n gwybod pam... Felly, yn y gorffennol, fysych chi wedi gwneud cerddoriaeth, fysych chi wedi mynd i gigio fo i Lerpwl a Manceinion? Wel, ie, wel, gwneud gigs yn Manceinion a... Ond, dwi'n meddwl, tro yma o gwmpas dyn ni mwy yn Caerdydd o... Ie, ni wedi cael, lot mwy cyffroes, reception gan y scene Cymraeg, really. Ond fyswn i'n hoffi wneud fel gigs o gwmpas Cymru, bach mwy, fel Anelog, fyswn i'n cool. Sut ydych chi'n deud enw'r band? Anelog. Llen Penllyn. O, reit, achos o'n i'n dadlau fo rhywun cyn y cyfweliad yn dweud, na, dim y Llen Penllyn, dio, Anelog, dio. Fi oedd yn wrong, sori. Felly, ie, be di'r bwriad efo'r misoedd nesaf? Mas gynnu chi album neu rhywbeth ar y gweill? Gynnu ni fel digon i wneud album, felly gobeithio erbyn fel blwyddyn nesaf, really, cychwyn blwyddyn gael album. Cos ni jyst eich rhyfhau y cyneu yma, ond ni ddim yn really yn road tested eto. Angen mynd ar y ffordd. Os gynnu chi unrhyw label mewn golwg i ryddhau y deunydd yma? Mae yna sgwrsio, ond ddim byd... Ddim byd eto. Ddim byd solid eto. Na, dyn ni eisiau chwarae... Dim virgin. Chwarae mwy, really. Cymryd drosodd y byd wedyn. Dyna fo. Wel, diolch yn fawr iawn chi am ddod i fewn, a... Ie, pob lwc. Diolch yn fawr. Diolch yn gofyn ni. Diolch yn iawn.